Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Thawngṭha bia hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa nih pe ko hna seh. Le tutan ah thawngṭha voi riat kan i hrawmmi chungah donghnak bik si i Gospel Ministry International kan tuahpiaktu Abraham Sangnawl le Sarah Ngun Doi Fam an cung zongah lawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ta ka duh i Pathian nih hlawknak hi kan tuahmi thawng hin zumtu hna nih taksa thinlung thlarau ah thluachuah tampi kan hmuh lai ti zong ka zumh. Le tutan ah hleice in hi rianṭuannak ah ai telmi chungkhar pumpak chungkhar ca zongah an cung zongah lawmhnak tampi kan nei. Pathian tu nih an i peknak theih hna seh law zapi theih in an min kan van chim ti lem lai lo i. I tutan ah hin Jesuh nih i ralring u ti a kan timi le kan philh lo dingmi a kan chimhmi tampi lakah khan a voi riat sermon ah kan hei hmanmi tu kha si. Kan chim lomi tampi um nain cu chungah donghnak bik si caah Jesuh nih ralrin dingah a kan cahmi kha kan donghternak si lai, kan bia kan cawh hrup ko lai donghnak si caah khan le thawngṭha minung tampi nih an theih an ngaih khawhnak hnga ding caah an Facebook page te zong kha follow nak in siseh, thawng like peknak in siseh, an YouTube zongah atu zong hi Pathian thawng in ka chim cang bangin thangṭhatnak hla tampi chuah chin lengmang an i tim i YouTube lei zongah subscribe tuahnak lei in bawm hna sih law tu hnu kum li kum nga pi le bang ahcun kha YouTube in a hung chuakmi phaisa zong in amah le amah thawngṭha karhnak kha ai tum cop khawhnak hnga ding tiang zong kha anmah zong nih an thinlung put te si ti ka zong kha van chim chih ka duh i share nak lei zong in rak i bawm lengmang sih law kai lawm ngainak cu a zan a voi khatnak ka chimmi a Farasi thilnu i ralring u ti live an thlah ah khan minung 700 minung 740 min zo i live bak in minung 700 hrawng in thawngṭha kan i hrawm khawhmi cu sunglawi taktak mi si le donghnak bik si caah kan i hrawm dingmi hi Mathai dal sarih caang 15 ka rel lai. Nal profet kha i ralring hna u. Nan sin i an rat ahcun tuu bantukin an i umter sihmanhsehlaw an chunglei cu cinghngia hrang an si. Annih cu an theitlai khan nan rak hngalh ko hna lai. Khohmung nih mitsur thei a tlai bal lo i saimuthur nih theipi a tlai bal lo. A ngan a dammi thingkung nih thei ṭha a tlai i kung chia nih thei ṭhalo a tlai tawn. A ngan a dammi kung nih theichia a tlai kho lo i a kung a ṭha lomi nih thei ṭha a tlai kho ve lo. Thei ṭha a tlai lomi cu hau i mei chung i peih an si tawn. Cuticun nal profet hna cu an theitlai khan nan hngalh ko hna lai. Nal profet i ralring u ti hi kan biadonghnak bik i tutan i kan biatlangpi siseh la nal profet i ralring u ti si lai i pakhat ka van chap ta lai. Mathai 24 caang 33. Cucaah cun a ni siseh, a caan siseh, nan hngalh ṭung lo caah ralring tein um ko u. Nolh lai. Cucaah cun a ni siseh, a caan siseh, nan hngalh ṭung lo caah ralring tein um ko u. Donghnak bik ah pakhat te ka van rel chap hnik lai. Lamkaltu dal khat ka rel lai. Lamkaltu dal khat. Caang li van rel lai. Cun an sin i a um lio ah khan hi nawlbia hi a pek hna i, Jerusalem khua hi chuahtak hlah u, ka Pa nih a rak in kamhmi hna laksawng kha, laksawng ka rak in chimhmi hna tu kha hngal ko u. Johan nih cun ti in tipilnak an pek hna sihmanhsehlaw kan hmailei ni tlawmte chungah hin Thiang Thlarau ti Thiang Thlarau in tipil pek. nan si lai tiah a ti. Jesuh le lamkaltu hna cu hmunkhat i an um ah an um tikah khan a lamkaltu hna nih cun an thawh i, Bawipa, atu caan ah hin maw Israel mi cu uknak kha na pek ṭhan hna lai tiah an hal. Jesuh nih cun a thawh hna i, Ka Pa nih amah nawlngeihnak chungah a chiahmi caan le ni thla kong cu nannih hngalh awk a herh lo. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vulei cung khuazaram kip ah ka tette nan si lai tiah a ti hna. A bia thluachuah cangmi than kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan seh. Nal profet i ralring u ti kha kan va tlangpi bik si lai i i a si ahcun profet kong a si caah tihin ka van chim hmasa lai i profet cu kan holh a si lo caah mirang holh kan i lakmi si caah a sullam kha profet ti hi zeitindah kan lai holh in an kan lehpiak hnga ka thei lo i profet timi cu hmailei kong a ra lai dingmi kong chimchungtu an si lo si ahcun Pathian nih a tuah dingmi dantatnak maw thluachuahnak maw kan tonmi a si rih lomi hmailei i a ra dingmi kong a rak chim chungtu an si. Prophet ti sullam si. Falam nih hin prophet hi kamsang ti an ti le a ṭha ngai ka ti le kamsang ti cu Pathian nih a kaan a chimmi Pathian holhkam, Pathian ṭongkam, Pathian bia a rak theitu an si cu. Cu an theihmi a phuang chintu an si caah kamsang ti an ti le profet cu Pathian nih a tuah dingmi kha a chim chungtu an si le a khan simalai san han ka chim ngai ka van pe ta lai i Pathian nih a mi hna a kan khamhnak ding maw, Fapa Jesuh Khrih a kan peknak ding kong maw, Satan a lu rial a sinak ding kong maw, sual ngaihthiam kan si lainak ding kong vialte hi a ngaingai ti ahcun profet pawl nih an theih hlan, profet pawl nih an phuan hlan, profet pawl nih an kan chimh hlan ah hin Pathian amah Pathian bak hi hmailei ah a tuah dingmi kong a chim hmasa biktu cu amah Pathian lala hi si. Le ka van nolh ta lai ka fiang khawhnak hnga ding caah rul lu rial a sinak ding kong le Jesuh cu nu pawchung in a hong chuahnak ding kong le pa ci tel loin a hong chuahnak ding kong kha Genesis ah Pathian nih a chim. Cuticun profet kan timi hna an min taktak profet an hong chuah hlan ah Pathian nih a tuah dingmi kha amah Pathian bak nih Noah sin te hna a chim hna. A chimh tawn. Le Noah te pawl cu profet tiah auh an si rih lo. Noah sin hna a chim i Abraham sin hna a chim i cuti bantuk cun Pathian nih khan amah nih a tuah dingmi le a cang dingmi kong kha Abraham sin hna khan a chim kan theih dih. Cu hnu ah cun amah Pathian cu a thianhlim tuk caah amah Pathian kha minung hmai ah van i lang in minung kha a chim ti hna lo i zeidah a hman ṭhan hna tiah cun pahnihnak ah vancungmi a hman ṭhan hna. Le vancungmi pawl hi Pathian nih Sodom le Gomorrah a khanghnak ding kong ti bantuk maw asiloah Abraham te hna nih fa an neihnak ding kong ti bantuk maw ral an sunghnak ding an teinak ding kong ti bantuk tiang zong kha Pathian nih amah nih a chim hnu ah pahnihnak ah chimtu a van hmanmi hna cu vancungmi hna rak si tawn. Thei. Jesuh chuahkehnak ding tiang zong Mary sinah vancungmi nih rak chim ko. Kha cu hnu ah Pathian le vancungmi si ti loin minung le minung nih fiang tein Pathian tinhmi, Pathian nih a tuah lai dingmi, hmailei caan ah a cang dingmi thil kha Pathian nih vancungmi lawng hmang ti loin Pathian nih a hleikhun in a theihtermi hna profet an um. A theihtermi hna profet an um i Cu profet nih cun Pathian nih a tuah dingmi hi zei in dah an theih tawn tiah cun Pathian nih aw bakin a rak chawnhmi hna profet an um. Biakam Hlun fawinak in aw bakin a rak theihtermi hna profet an um i cu bantuk si loin a zei kan ti lai, hmelchunhnak in kan ti lai cu. Tahchunhnak, Jesuh nih tlangkam a sen ahcun cutin cutin an um ti, langta nan hmuhnak hmun poah ah miruak a um ti nan theih ti bantuk. Cun vulei cung tabau ah kan van ti lai cu, natural thil sining in tahchunhnak ah arfi an zoh ning bantuk in ma siangpahrang chuak lai ti bantuk mu an rak theih tawnmi kha um le cu bantuk tabau ah in a cang tawnmi thil, natural in a cang tawnmi a ra lai dingmi kong hngalh khawhnak hi zum lo tu zong nih an theih khawh ve. Vawleicung mifim hna nih vawleicung fimnak le thiamnak le Pathian timi ai dannak ti a mak ngai cu. Cu kan i ralrin a herhmi zei ruangah an i lawh tuk cawn ca do Jesuh nih nal prophet i ralring u a tinak si cu. Zeicah nal prophet a si lomi nih an tuah khawhmi zat kha tuah khawh ve si cu. Ai lo lo tukmi cu thleidan a fawi te ko cu. An i lawh tuk caah dawh ralrin a hauh tawn a kan cahmi si cu. Kan fiang khawhnak hnga hitin ka chim lai. Moses nih hin Aaron, Moses le Aaron nih ṭhiangṭhunh bak cu rul ah an canter khawh. Pathian nih thlah ti le thlah le rul ah cang, tlai ti le tlaih le ṭhiangṭhunh si ṭhan ko. Asinain mah kha Pathian tuahtermi si. Sihmanhsehlaw Pathian tuahter ve bak lomi Faro mifim thiam camh thiam pawl nih an thiam ve ko cu. An ṭhiangṭhunh cu an thla ve le rul ai cang ve ko cu te. Cucaah zei ti Faro nih a mah cu cu maw na vai uan ngai, ṭhiangṭhunh rul i canter cu maw rau a ti le a camh thiam pawl ma au na le tuau ti le an ṭhiangṭhunh an thlah le rul ai cang ve ko. Asinain zeidah ai dan ti ahcun a canter tiang kha cu an thiam. Asinain zei ah dah ai dan ti ahcun Aaron ṭhiangṭhunh, Moses ṭhiangṭhunh nih an rul vialte kha a lemh dih hna ti. Cucaah cun can tiang canter veve tiang kha ni khat cu. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Biakam Hlun ah kan hmuhmi cu Pathian nih hin aw in a theihtermi hna, amah bak nih a kawhmi hna, profet ah a thlahmi hna tampi an um lio ah hin zeidah um ve tiah cun Pathian aw direct in a thei lomi, asinain profet biaphuan ning a cawng chommi an um ve. Cu khoi ka dah kan hmuh tiah cun Elijah chan kan hmuh ko kha. Profet siang an kai ve cu. Bible sianginn i kan va cawn bantuk hin an rak cawng ve cu. Cucaah cun Bible siang kai zong hi a ṭha tuk nain Bible sianginn kan kai i kan cawnmi Pathian bia tiang lawng kan theih i Bible sianginn kan kai i doctrine kan cawnmi tiang lawng kan theih i Pathian nih kanmah fianter vemi, Pathian nih chawnh vemi, Pathian Thlarau nih hngalter vemi a um lo ahcun a poi taktak. MTI kan kai i kan dih lai, degree kan lak lai te ah kan sia pakhat nih bia kan cahmi te ka philh khawh lomi te cu kha nannih cu mi thluachuak nan si ti. Minung tampi MTH tiang kai a duh tuk nain a kai kho lomi an um i nannih zong sifahnak tampi nan tuar hnu ah atu hi hmaizarh ahcun degree an pek cang hna lai. Thasit zong nan lim cang, oral ṭhet zong nan lim ko cang i a kan cahmi te cu Kawlram ah kirmi nan um lai, Naka kalmi nan um lai, Manipur nan um lai, Kerala nan um lai, nan tlung lai i ti. Bible sianginn i kan in chimhmi hna tiang lawng hi nan tlunpi i Pathian bak nih an fianter ve mi na tlunpi mi a um lo ahcun a poi tak lai ti. A pahnihnak a chimmi cu nannih nan va tlung lai i khuate ah nanmah bantuk i degree a nei ve lomi le a cawng ve lomi nih khan a cawngmi a si ti an in zoh cang hna lai ti, an in bochan cang hna lai ti. Cun BTA a dihmi zong nih khan MTA tiang nan dih cang lai caah MTI a dih cu te tiah nan chimmi kha anmah chimmi nak hmanh in a hmaan deuh ah an van ruah cang lai ti. Cu lio i a dik lomi doctrine ai tlunpi i Bible ca cawnpiak lo ning i na chimh hna ahcun nangmah ca lawng ah si lo ti midang tam tuk ca a poi lai caah ralring tein Bible sianginn i kan in cawnpiakmi hna cu mi pakhat nih a hmuhmi a chim chinmi doctrine dawk nih chim hna cu ti. Cucaah nangmah tein thlacam law Pathian nih aan fianter ve mi tu kha ralṭha tein chim law na cawnmi tu hi cu Pathian bia Bible ca a bawmtu ah cang hram seh ti. Kannih cu Bible ca hi pakhatnak kan chia lo le a lenglei hrilhfiah vialte le kalbang nih a ti e cucu nih a ti e John an a ti kan ti le Scofield nih a ti e kan ti. A Bible ca tu hi mi pakhat nih a ṭialmi hrilhfiah a va nephngettu le a va diktertu ding ah Bible ca hman kan timh cu. A si lo. Cucaah a biapi cemmi cu keimah zong hi tlawmpal te khong lam chim dala phun nan ruat lo tein BTI ka kai bak in thawngṭha ka chim i Bible siang kan kai thawngṭha kan chim kan vahnak ah holh theih lo kong maw mizaw damnak maw prophet a dih cang ti bantuk kong kha tam tuk biahalnak le el tu kan nei. Pathian thawng kan tlawnnak ram a tam ve cu. Peng le tlang a tam ve cu. Pathian thawng in Falam peng tampi kan tlawng ve. Thantlang peng kan tlawng Santlang peng Hakha peng kan tlawn ve tikah haltu tam tuk kan nei i cucaah BTA bak hin kan sungphiat ceih ka tuahmi cu hitining lawng in ka si ahcun thawngṭha bia ka chimmi hi Keimah zong nih tling tein ka theih lo pinah mi nih an ka halmi tam tuk kai fian lomi ka leh khawh lomi a um caah sianginn ka peh ṭhan a hau tiah ka ti. Pentecostal sianginn ah kum li bi ka kai hnu ah fundamental ah kai ṭhial. Doctrine bak uar bang mi prophet a dih cang ti bak mi pawl healing cu hrokhrawl se ti bak mi sianginn ah kai ṭhial. Kum li ka rak cawn ah kha cun lam khawh paoh le thlacam khawh paoh kha thlarau mi kan ruah i BD kan va kainak sianginn pawl nih cun kut beng hi khuachia ti si cang. Tu tiang ka philh khawh lomi cu Benny Hinn siang kan kai lio ah Benny Hinn India ra lan ti le kan sianginn nih zeidah an ti ti ahcun a thli tein Benny Hinn thawng ra chim nang a kalmi paoh siang kan in chuah hna lai ti kha tong hmanu. Cu tluk cun do vawlei cung doctrine cu ai dan ko cu. A cheu nih Benny Hinn cu thlarau mi tuk Pathian he direct an chawn ti ruah lio ah kan sianginn nih cun a thawngṭha chim va ngaih le a inn va kal a sermon va ngaih bak a siang chuah ding ti ko. Kan hawipa nih Ben Benny Hinn nih ca ṭialmi Good Morning Holy Spirit timi kha ai cawk. Kan CHC pa nih hmu le hlon na hlon lo siang kan chuah la ti. Khuaruahhar cu minung cu. Cu ahcun ka cawng i BD ka cawn ah hin doctrine ka lih la ve ka rik ka ti Hebrew ka ti ka re Bible commentary cu bantuk a ṭha chuak an ti ka vai cawk khawh lo ka lung a va fah ning cuticun Bible study study Bible hi ka khawm le Pathian thawng tu khi cu hi Kan nun hi vialte na cauk hi na chan chung na rel khawh ṭung la lo ti le. Ka kai lio i ka naih khawh lomi zong ka dih hnu ah ka khawmh ṭhan le ka rel le Thiang Thlarau in Pathian duhnak theih si loin study Bible le commentary in Pathian duhnak theih kai tim le. Pathian bia theih kai tim le ka rel ka rel deuh deuh ka rel deuh deuh ka rel deuh deuh ka lung a dong deuh zei ruangah Pakhat ṭialmi ai khat lo, pakhat ṭialmi ai khat lo, pakhat ṭialmi ka rel ai dang deuh ah ka rak cawk kai ngaihchih ti ding tiang hin ka um cang. Zeitin me Pathian bia cu ka theih ne lai tiah ka ruah ka ruah ve ko cang. An i dang viar cu Ceu nih hin le Greek nih ti Hebrew nih ti ti phun in kan uar tuk le kan hawipa nih a ṭha ve cu sia peng ti le ziah ti le Greek nih ti Hebrew nih ti kan van ti a cawng ve lo mi nih khan an kan el kho ti lo cu ti. Greek nih ti Hebrew nih ti ti cu mi elnak a ṭha ko lai. Kan hawipa nih Greek nih ti Hebrew nih ti ti lengmang le Greek hna aw kan sianginn kan cawn le cun thiam pawl dawk a si cu ti lengmang le kan hawipa nih ram huaha ti lo le Greek na thiam ngai ti ti le aw ti le a si ahcun Greek holh in rawl na ei cang maw ti hi zeitin thlan ti ti le ka thei lo ti. Rawl na ei cang maw ti man Greek holh i thiam lomi na nu a dam maw na pa dam maw ti man Greek holh i kan holh khawh lomi cun maw Pathian biathuk cu Greek holh cun theih kan i tim lai. Cucaah cun ka chim duhmi cu Greek holh Hebrew te na kan cawn ve ko cu. What study hi voi tam tuk kan tuah. Jonah te hna khi Hebrew bakin MTA Hebrew bakin a cauk khi what study kan tuah dihmi si. Efesa te hna khi Greek in kan tuah dihmi si. What exegesis kan ti. Thawngtha chim ni hi tin a um topical cu ti hin a si kan ti kan cawn. Exegesis sermon cu ti hin a kal kan ti. Kan cu a ngah lo. Thiang Thlarau phuan lonak ding i vulei tlang rian ṭuannak ding company rian ṭuannak phun i tuahnak ding ahcun ṭha tuk ee. Asinain a dikmi profet timi cu cawn chom a si lo. Pathian bak nih khan a hngalhter hna a ti. Pathian mi thangṭhat siseh. Cucaah cun a biapi cem cangmi cu kai fian bak cangmi cu study Bible tampi ka rel i commentary tampi ka rel i what study ka tuah hnuah kai fian bak cangmi cu zei dah si tiah cun thlarau tlau va tlaihnak le thlarau nun ah midang nun va cawm ding cun hi commentary le study Bible hi si loin keimah le Pathian kan i pehtlaihnak ah Bawipa nih a ka fianter hnu ah cu a ka fiantermi le Bible ca kha tam cem rel i cu nuah kha pawl kha cu Bible ca a van bawm chantu men an rak si ti kha donghnak cam chung piat ka tuahmi si. Pathian thawng in cu hnuah Johan ka chim, Hebru ka chim, Efesa ka chim, Galati ka chim, Rom ka chim, pakhat hnu pakhat ka chim, Bawipa nih a ka fianter te kai nuam, kai lawm deuh. Book study te pawl i atu bantuk i a cauk ning te thawng chim hna hi. Cuti ka tuah hnu ah Bawipa nih a ka pek ko cu. Laimi sin lamang ahcun a fawi bak lo cu. Bible hrilhfiah phun cu an mit a ku le. Laimi nih ngaih kan thiam cemmi cu topical sermon. Topic pakhat i tar i tahchunhnak tampi lak. Duh caan ah tlang va hrawn, duh caan ah ti ah va ṭum. Khualtlawnnak hna van chim kha kan ngaih pengmi sermon si le kan thiam tuk. Caang khatnak, caang hnihnak, caang thumnak van ti phunphai le bang ahcun kan chei ti lo cu. Le cucaah cun prophet timi nih khan zeidah an theih ti ahcun Pathian aw an theih. Le annih chan lio ahcun Pathian aw kha aw bak zong an theih ko. Amah belte cu aw timi hi a aw bak i an theih lo zong ah Aw timi hi zeidah si tiah cun duhnak si. Pathian aw theih timi cu Pathian duhnak theih si. Pathian aw theih timi cu Pathian duhnak theih, Pathian nih a tuah dingmi theih si. Pathian nih a tuah dingmi, Pathian nih a kan pek dingmi, Pathian nih a duhmi le a duh lomi kha Biakam Hlun chan ah aw in a chimh hna caah cu aw cu profet hna nih an rak theih i an kan chimh chin, an chimh chin. Jesuh chuahnak ding te hna, a thihnak ding te hna, a thawhṭhannak ding kong vialte hna Isaiah sinah Pathian nih a rak chimh bantuk khan Jeremiah nih a nawl an ngaih ahcun thluachuah an hmuh ding te hna, a nawl an ngaih lo ahcun ramdang ah sal an tannak ding te hna kha profet hna kha aw bak in a rak chimh hna. Le Biakam Hlun profet Bawipa nih a rak hman hna ning ka van chim hmasa lai i cu hnu ah tu lio kan i ralrin dingmi kha kan luh duhmi cu si lai i kha Asiahcun Pathian aw cu duhnak theih si ka aw na ka theih piak lo ti cun ka duhnak na ka theih piak lo ti dak si ko cu. E sifak mi hna kan au aw cu cozah nih a thei lo kan ti ahcun kan duhnak kan theih piak lo ti khi si ko. E kan nih Khrihfabu ahcun aw cheuhra cheukhat a pe kho lo deuhmi sifak deuh cu aw kan aw zong an kan theih piak duh lo cu kan ti ahcun aw ti kan au mi kan aw khan theih lo si lo cu. Kan chim duhnak kan va chim ve mi kha an kan zul duh lo e ti khi si. Cucaah profet hna nih cun Pathian duhnak kha aw in an rak theih hmasa i mah cucu profet paoh a donghnak kha zei si tiah cun na zulh ahcun hi nawlbia hi na zulh ahcun thluachuah na hmuh lai, na zulh lo ahcun Pathian na tan na ing lai, cuti na tuah ahcun vawlei ah nun khuasau pe na nung lai, cuti na tuah ahcun a chan a tawi lai. Cuti na tuah ahcun ram chungah na nuam tein khua na sa lai. Na tuah lo ahcun sal na tang lai ti vialte kha Jeremiah te chan tiang an rak chimmi profet kal um ning cu a si. A si ahcun nal profet timi cu teh Jesuh i ralring u timi cu Pathian aw zong theih ṭung lo chim khawh ngai i mi a suai sawng kho ngai ve mi hmm kan chim te lai. Pakhat te kan i ralrin a herh dingmi cu profet Laimi nih kan hmuh ning hi van chim ta ka duh. Profet cu anmah profet nih bia an chim caah a tlungmi a si lo. A tlung dingmi, a cang dingmi kha an chim chung bia a si. Ti van chim ta ka duh. Um, ka bia fian lo sual ah. Isaiah nih nungak thiang nih nau a pawi lai a ti caah Mary nih Jesuh a pawi si lo. Ka nawl lai hi. Isaiah nih a chim lo zongah a pawi lai. Zeiruangah Pathian nih vawlei sal ai tinh cangmi si. Jeremiah nih sal ah nan tang lai hi a ti ruangah sal an tan si lo. Sal an tan dingmi kha nan i ngaihchih lo ahcun sal ah nan tang lai a timi kha an tan dingmi kha Jeremiah nih a chim bia a si. Kannih cu atu i profet kan zoh ning ah hin profet nih a chim caah a tling ti phun kan ruah cu. Kan van fian khawhnak hnga Covid a va si ah profet pakhat nih e hmai kum ah zawtnak ṭhalo a tlung lai ka hmuh ko tiah profet pakhat nih phuang seh law Laimi nih cun e a phuan le a tling kan ti lai. Amah nih a phuan ruang amah nih a phuan caah a tlingmi si lo a cang dingmi a um ciami a hong si dingmi tu kha Pathian nih a sunparnak ding caah mi pakhat khat maw a phuanter bia le a chim chungter bia a si ti hi kan philh bak lo ding si. Hmm, kha an chim caah a tlungmi si lo i a tlung dingmi kha an rak chim chungmi sawhsawh a si ti kha kan hngalh hmasa tikah a profet kha a ṭhin va ci si loin a profet a kotu Pathian nih a kawh chan bia a phuangtu kha sang ngai i va zoh si loin a phuantermi Pathian nih a phuanter hnawhchan le a phuantermi zeidah a si ti va hngalhtu kha kannih nih kan uar deuh dingmi le kan i timh deuh dingmi a si ti kha khan a va chim ṭhan ta ka duh. Kha A si ahcun Jesuh nih nal profet kha i ralring hna u. Nan sin an rat ahcun tuu bantukin an i umter, sihmanhsehlaw an chunglei cu cinghngia hrang an si. Jesuh chuahnak ding kong, Jesuh a thihnak ding kong, sual ngaihthiam kan sinak ding kong vialte kha a rak chim chungtu vialte cu Tipil petu Johan kha profet hmanung bik a si i tipil petu Johan ah profet vialte cu a dih tiah Matthai ah kan hmuh. Le hihi fundamental nih doctrine ah an i lak sual i Ziah tipil petu Johan ah pei zo ca tipil petu Johan chan ah pei profet cu a di a ti ko cu Khrihfabu sinah profet um ti lo hrokhrawl a si khuachia si ti phun in kha Bible cang khat te kha lak sual kan hmang hoi. Tipil petu Johan chan ah profet a dih timi cu Jesuh hrin a sinak ding kong, Jesuh a chuahnak ding kong chim chungmi Genesis in Malakhi ti ko sih. Jesuh a ratnak ding le a chuahnak ding le kan ca i a thihnak ding kong an a vuak a tuknak vual ah damter kan si ti bantuk pawl vialte Jesuh chuah lainak ding le a thihnak ding kong rak chim chungmi vialte chim chungtu madung bik cu tipil petu Johan a si caah Kha bantuk chimchungtu Jesuh kong chimchungtu profet kha cu a hmadung bik cu tipil petu Johan a si le tipil petu Johan ah a dih a hmaan bak el ding um lo. Zei tang rih Pentecost ni Khrihfabu a dir hnu ah thlarau laksawng ah mi cheu cu profet a pek hna ti kha tang rih cu. Cucaah Bible cu kanmah le kan doctrine hoih te hin kan lak le ka ta kan lak le ka ta kan la duh ti lo le. Cucaah cun dawh ralrin a hau taktak mi si cu. Tukar hrawng hi ciama zia ka ti le training ka tu le ka ui hna tla pah le tu hrawng ka hmu mi nih ah nan fit bak sin ka ti le training kan tu le bia kan i cei hna le kan hawipa nih ah training kan tuk nak hei sau ve ning kan hei ṭhancho khawh ve hna lo ning ti le thiam thlu cang ti zong va um kho lo le kan hei ti la tlawmpal te te cu kan theih lo kan va ṭhang ve la te kan hawipa nih chimmi cu aw ah Pu Cuai nih dawhaw vulei cungah hin training tuk le Bible ca har cem ko rua thiam thlu um kho lo ti cu ti le ka ruah le ah si ngai tak ka ti. Bible ca te theih thlu zong um lo cu. Asinain Bible siang kan va cawnmi le kan umnak Khrihfabu nih an rak kan cawnpiak cangmi a si tiah kan ruahmi le bang kha a thawn bak in an thawn duh ti lo le. Mi thawngṭha an chim zongah ruahnak nei ci han kan ngai le. Khamhtlau timi pa nih khamhtlau lo timi pa biachim ngaih a duh ti lo le kal sual ah hmuh colh cang le. Khamhtlau lo timi pa nih khamhtlau mi a chimmi pa kha a ngaih piak duh huam huaha ti lo le. Cucaah cun daw Bible ca cu ralring taktak in thlacam bu in Pathian fianternak Thiang Thlarau aw theih bu te lo cun fian khawh a si lo le i ralrin taktak cu a hau cu. Kha. Le sia cun cu profet cu Jesuh chuahkehnak ding kong vialte chimtu cu tipil petu Johan ah a dih va si kaw. Cu hnu ah hong chuakmi hna lak zongin zeidah kan i ralrin a hau tiah cun Jesuh nih nal profet na kha i ralring u nan sin i an rat tikah cun tu bantukin an i umter sihmanhsehlaw an chunglei cu cing he hrang a si. Annih cu zeiti an theitlai khan nan rak hngalh ko hna lai. Asi ahcun ahodah profet dik, ahodah a dik lo ti cu an theitlai in nan hngalh hna lai i ralring u a ti caah ka fian tawk in ka chim lai. Profet cu Israel mi hna nih thluachuah an hmuhnak ding, chiatser an sinak ding nawlbia an zulh lo ahcun a phuangtu an si. Pathian nih an ca tuahpiak dingmi hna siangpahrang thar a kamhmi hna a chimtu an si. Asinain kan theih dingmi cu zeitik hmanh ah profet nih Pathian nih a hmantermi hna, Pathian nih a hmanmi hna profet hna nih hin zeitik hmanh ah profet an chim ruangah maw, mi an damter ruangah maw phaisa an la bal lo. Cucu Jesuh nih an theitlai in nan zoh hna lai ti. Pakhatnak kan i ralring dingmi cu profet phun i um i bia ai phuanter i thluachuah lawng te mi a kam i cuti cuti na tuah ahcun thluachuah na hmuh lai kha. Cuti na ti lo ahcun Pathian nih chungah chiat an serh lai, na inn a kang lai ti bantuk le ka bia na zulh i cuti na tuah ahcun thluachuah na hmu lai tiah thluachuah lawng te mi kam a hmangmi profet hi nal profet an si. I ralring bak u te. Laitlang lei zong an rak tam tuk cu. E kha kha ram on a hau, thluachuah ram on a hau, sia na thah lo ahcun ti bantuk men men. Cu bantuk caw na thah lo ahcun a a rang a hngawng kan tan lai i a thi kan lak lai i hmun sari ah cuka kan theh lai ti bantuk i ralring taktak. Pahnihnak, sathi a uarmi profet paoh paoh cu hrokhrawl. Tu ti si a si maw, ar thi a si maw, cawimawinak sia thi a si maw, caw thi a si maw, asiloah dotla si lai ti bantuk, a hnak a ṭial lai lo ti bantuk phun i kha bantuk sathi phun paohpaoh le sia va si hmanh ah a pa theng a si lai, a nu theng a si lai ti bantuk paohpaoh kha i ralring bak u a ti. Cu tiang ka chim ahcun a za ko cu. An min tiang tiang le an minung tiang tiang va chim ahcun doh nan kan ti hoi la le. Pakhat te ka chim lai. Laitlang ah tlang pakhat damnak a chuak tiah an ti le mah cu thlacamnak ding ah cun Profet nih mah hi tlang ah hin damnak a um zungzal nak hnga ramdang mi zong an ra lai le hi tlang ah damnak a um lai an ti le mah cu ca i thawinak peknak ding caah hin sia a si lai i a cal zong a de lai lo, a mei zong a par lai lo a ti le a pa bak si lai ti le mah cu ni ah pek ding a ti le an kawl an ti mi tuk si an hmu kho ti lo le pakhat kan mu an ti le an tlaih le an van zau le a mei a tial an ti le a thawinak ding ah ni thum hrawng hrang a duh le ti awk tha ti lo le an prophet nu nih khoi thla ka cam than ning la ti le cam le Pathian nih a nu zong poi than lo a ti ti le a nu na a nuan pe. Khoika tlang hmanh ah damnak a um lai lo a bia a si. Cucaah thluachuah hmu le dam ding i sathi theh hau ti bantuk, hmun sarih va theh hau ti bantuk phuan a hmangmi profet paohpaoh kha nan i ralring lai, zeicah nal profet an si. Padang chim cang kha chawva a duh tukmi profet thlacam thiam ai timi paoh kha i ralring u a ti bak mi si. Keimah nih ka ti lo hi. Naaman ralbawipa nih kan hnu ah Naaman ralbawipa kong khan Falam holh in ka chim. Naaman ralbawipa nih khan Elisha nih a damter lai na dingah khan sui kha a phurh phurh bak in a ken. A thluan thluan bak in ai ken. Ngun tangka thong 30 ai ken. Siangpahrang pawl nih an i hrukmi hnipuan ṭha zun hra ai ken. Elisa nih Jordan tiva voi sarih vai hnim sela a dam lai thil a dam bak ko. Cu laksawng cu a hal ṭung lo. He a pek dih i lak sela amah lawng sela a te chin fa tu chin fa par tiang ai cawk lai lo. Elisa profet Pathian thimmi profet nih cun kha bantuk mi a damter man ah mi a la bal lo le. Lak caan a si lo vai kirpi a ti le ti awk thei ti lo le Naaman ralbawipa nih cu ti si ahcun nangmah na Pathian bak hi a nungmi Pathian a si. Laksawng ruah zong ah mi na damter lo, damnak neitu na si ka hngalh caah nan ram vulei hi kai phurh lai i ka lo phun ka pe law kan ram ka va phak tikah biakṭheng phun ah ka ser ve lai i cuka lawnglawng ah cun Israel Pathian lawng ka bia cang lai ti le Gehazi nih a mit a thi tuk le a va dawi ciammam le a va lak le Gehazi le chungkhar vialte cu an phar dih tiah kan hmuh kha. Chawva hi kan duh lo si lo, kan herh lo si lo. Asinain chawva rum ro a ruatmi mizaw damtertu ti bantuk thlacam thiam ai timi ti bantuk pakhat nan i ralring bak lai. Ka theihmi mizaw damtertu pawl cu thlan va cam i thlan cam an cam an dam hlan hmanh ah ma cu zah na pek lo ahcun ti hmangmi kan tam tuk cang cu ralring kan hau cu. Laitlang hrawnghrang lawng hlam ah kan si ti nak na lakah atu hi US lei hrawnghrang hna ah hin a nawi nok mi nan tam chin lengmang le Bible ca a uar ti lomi an tam tuk cu. A ngaingai ti ahcun aw thlarau i ngandam ding cun thlarau i ṭhawng ding cun Pathian bia hi rawh kan rawl ṭha bik si cu hi Pathian bia hi. Minung sinak zongah aw mi ṭhawng ṭha kan timi hna paohpaoh khi rawl ṭha ei mi an ṭhawng cu. Kan ni Laimi hna ziak an ziak an ṭhawn khawh lo. Kan rak ei mi kha ṭhawnnak ding tlak kan rak ei lo te. Arti pum khat hna unau pathum an rak kan cheuhter cang ahcun ṭhawnnak ding lam um ti lo cu. Ka ruah lengmang aw a hlan kan nun ning kha ka ti. Arti pum kha lai arti pum kha na kan kio piak le unau pathum na pali na na kan cheuh le. Taksa dan zong ah hin mi ṭhawng kan timi hna paoh hi a ei din a ṭhami an si. Atu Laimi zong hi ka khuaruah har ngaimi cu ka a fiang tukmi cu Laimi kan hme kan hme kan ti nain hi ram ṭha an hung phan ciam le tu cu kan fale pawl nih kan na khawn han kan chiah ko cang cu. Zei ruangah USA an um ahcun, Norway an um ahcun, Canada an um ahcun an eimi an ngakchia le an eimi tirawl a ṭha cang i an ṭhawng cang cu ta. Taksa zongah ṭhawng ding cun rawl ṭha ei a hau. Thlarau zongah ṭhawng ding cun Pathian bia bak tlaihchan hau. Pathian bia bak rel hau. Pathian bia a si ti lomi Profet bantuk i kal a hmangmi, phuan a hmangmi cu i ralring bak u, an thei tlai khan nan theih ko lai cu ti. An thei tlai na zoh lo ahcun aw An mithmai panh maw panh lo ti an hmurka nem maw nem lo ti cu na thleidang kho lai lo. Zei ruangah nan hmaika ahcun tuu bantuk tein an i umter nain an chungah cun cinghnga hrang a si a ti kha. Kan ram i profet phun i biaphuan a hmangmi tete a vakmi hi ka zoh tawn hna hi. Oh, ka ti. Sipuai i tuahmi mirum inn ah hin an lut chuak duh ngai. A poi ko taktak. Kan hawinu Tahan ah um ko le kan hawinu sumdawng mi si le rum ngai ve le Aizawl le zaw saupi ummi si le an inn ah home crusade ka tuah le ka tuah chung ah hin a hong lut chuak mi an tam tuk le cuti cuti na tuah ahcun no na inn dum ah cu bantuk mai maicham na tuah ahcun chaw na thai na cawi maw i mah cu maicham cu a thi hmun sarih na theh ahcun sipuai na awng min lai ti lo an tam tuk le siapa a lut mi an tam ta chuah mi an tam tuk le Pathian fial mi ka si an ti cio le an kan fial mi ha tam tuk le zeitin hme kai fian khawh lai ti le ati zum hna hlah ka ti an theitlai na zoh ding mi cu nangmah sinin phaisa ai an an hmeu lil la lo Pathian thlah mi cu ka ti cun thluachuah muhnak dingah cawimawi ti bantuk sathisen ti bantuk a uar mi paoh na zum hna lai lo ka ti A cawimawi ka do lo. Mizo holh kan lak cawimawi cu Pathian sunparnak pek sa ko cu ta. Aw khoi covid chung kan zaw nan Pathian nih damnak a kan pek hi te khoilamnak bia chim na si sia that na si caw that na si innpa chakthlang Khrihfabu sawm na si Pathian thangthat na si ka pom tuk ka uar tuk. Voi dang bantuk sala keimah hmanh tuah tuah ka duh si. Covid i ni 40 ka zawt nung nan Pathian sin lawmhnak bia chim tlak si ka theih tuk ko te. Cu ti si tuk lo i cu ti na tuah ahcun thluachuah ram na on, na tuah lo ahcun na ong lo ti bantuk kha cu kan hmur kan ka chung a si kho lai lo cu. Kan hawipa hi midang thluachuah kamh cu thiam tuk ve le Hakha i Jubilee Thlarau Jubilee an tuah lio ah kan chim ciammam khawh um hna nak dong kha e ram kan hngah mi rampi hi aw a van i ong la le Lai miphun hi vawlei cung miphun nih kan theih cang le ram kip kan cul la le vanrang thluachuah kha van tlung lai le aw atu nan inn hna hi ka hmun nain dot sari in kan van sak te la le Laimi nih kan uar cem cu kha thluachuah kam kha cu. Atu i na liam heu mi vialte he Bawipa nih cazin ah khumh ko le aw nan in ai dot sarih in kan van sak te lai le a dot sarih ce a sannak cem khi cu kanmah pawl le nanmah pawl thlarau mi Pathian he kan i pehtlaihnak si lai le a thiam kho thluachuah vialte van kam le thluachuah dut a si rua te kan ruah ko cang cu. Cu ahcun kan sia zong kan sian ko te kan caw zong kan sian ko te. A min chim ṭha lo le kan hawipa pakhat evangelist le tu riasa phan cang le a zoh lengmang le cu a rem ti lo le le kan chuah ba le kawi ti le hawi ti le na hnar tang te hi cu a zai on tak si ti cu bak cu hnar tang zai on ka theihnak si na hnar tang te hi cu a zai on bak hi aw mi thluachuah na van kamh hna ah cun an zum ko hi ti i ralring u a ti bak mi si. Midang ca he tiah peknak kan chim kan mah nih kan pe bal lo cu. Cu ka chim lengmang mi Farasi pawl zia zong a si i nal prophet pawl sining zong a si ca i ralring u law a timi cu. Kannih cu Pathian he herh ahcun a kan hman khawh prophet ah. Kannih cu mi pakhat nih te thla kan van cam le Pathian nih e a sining man kan hngalhter le bia pathum hrawng kan van phuan le a hmaan le kanmah le kanmah kha prophet kan i ti colh le thlacam thiam kan hei ti le thlacam thiam a herh lo thlacam thiam zong an um lo kan hnung ah kan hawipa ruah lo pin a ra le sia peng ti le hawi ti le tahan ah thlacam thiam an um an ti le nanmah sang chak lei deuh ah khin si dawh an si le hi ka van fuh ko hi ti le mi zei na kawl mi cu ka thlacam thiam an um an ti le ti le ka thiam ve ko te ka ti ka ti ram le ka thiam ve ko te ti le a si lo e thlacam thiam an ti mi thlacam hlawhtling um an ti cu ti hrok rol lo. Hakha voikhat cu kan hawipa nih siapeng ti le hawi ti le hika i cawbuk um tawn mi thlacam mi cung te kha na thei maw ti le thei ka ti le zia ka ti le eh a thiam tak aw thla ka vai camter le Ka tuah cia mi ka sual panga bak thei. Vai cang ter ve. Panga theih cu ma thiam na ti ka ti le aw ti le zia nangmah nih a dihlak nai thei lo maw na sual cu ka ti le thei e ti le zia amah dang pe na thiam deuh ko cu nai theih viar ko cu ti. Hlen kan fawi ni dok mat an biachim in ngai hlah u ti an theitlai ti hin rak zoh u zeicaah khuahmung kung ah theipi a tlai bal lo thingkung chia nih thei ṭha a tlai bal lo i thei ṭha nih thei chia tlai bal ve lo ti bak ko hi. Cucaah cun cu bantuk nal profet pawl cu nan i ralring hrimhrim lai. Maicaam a uar tuk mi. Hmm. Hiti ka chim la le. Eh, an kan doh ti tun tam an tam ngai hoi te lai cu. Thlan tlang ah ka chim le Laimi thlacam bu hi cu aw a ngai ngai ti a zeima ne kan havei nan sei lo ka ti. Zei ruangah a chungah ka lut ve cu. Thlacam bu hmanh ah hin khawng sawng si ai cu i ai ṭhen ṭhan mi hi tam tuk ka theih. Zei maicam thiang hmanh a um lo kan theih dingmi cu. Maicam ti cu Mizo holh si. Maicam cu zei biakṭheng. Cucaah maicam cu khoika dah an rak tuah tawn? Biakam hlun ah. Biakam hlun ah Abraham nih biakṭheng a tuah, Noah nih biakṭheng a tuah, Job, Job te hna nih an tuah le Pathian he i pehtlaihnak ah cu biakṭheng cu an rak don i sa an thah i Pathian he i pehtlai tawn. Sathi in sual thiamnak an co. Sihmanhsehlaw a donghnak bik biakṭheng cu Jesuh Khrih nih amah kha biakṭheng chung thawimi sa ai pe i a thisen in zungzal kan sual a kan pa lungthin a ṭawl i Jesuh Khrih biakṭheng cung i ai pekchanhnak in zungzal a hmunmi biakṭheng maicaam a dirh caah khoika hmanh ah biakam thar ah maicaam nan hmu ti lai lo. Cucaah maicaam hei ti phun a uar tukmi hi i ralring bak u ti si. A donghnak ah zeitin kal lai? Cu ti ti ahcun thluachuah an ti lai le thluachuah lawng te thluachuah lawng te Pathian fa cu kan rum awk si an ti lai. E zum lo tu hna hmanh nih cu an neih ahcun kan nih nih ti phun khan na piantharnak le zumtu na sinak kha mi cung cuannak le midang nak i rum duh deuhnak ah na kal lai i atu ka chim kha tahan hrawng lai tlang hrawng hrang prophet biaphuan a neimi pawl hi tahan i crusade ka tuah na hum crusade ka tuah na nu nih a ka ti mi cun a ra min tam tuk te zarh khat ka um chung mana cu tam tuk an rat cu ka ti hram hna le voi khat labang cu pakhat ka ti hram le zian an nih prophet pawl hi tahan hrawng hrang ah hin mirum le sipuai inn lawng te ah hin an lut le daikil kawr ah tiva kam ah nuhmei inn hna nan rak luh ve lo ka ti tuah hnga tu ca an theitlai in zo u mi sifak te in an lut bal lai lo zei ruangah chawva an ka pe kho lo ti an thei ko cu ta numei in an ra an ra lai lo Sipuai tuahmi le mirum deuh le zei nan thlacam hi kan kal lengmang le Pathian nih a ka fial le thla va cam ah ka ti kan ti lengmang le zei ruangah anmah sinin a ra dingmi a ka pe kho ding an si ti kan hngalh caah panhmi hna pawl cu bantuk nal prophet pawl kha nan i ralring bak lai tiah Jesuh nih a kan chimhmi si. Hmm, kha. Cucaah saram thisen ti bantuk Arhli rang arhli nak ti bantuk, a thi ma cu za theh ding ti bantuk, hmun sarih ti bantuk pawl a uar i Bible ca a kir ti lomi kha nan i ralring bak lai ti. Cu bantuk pawl cu pakhat ka chap lai. Ṭih ding zong an si lo. Zei an in ti hna lai? Anmah tuah ning, anmah duh ning nan zulh lo ahcun Pathian chiatsernak, dantatnak nan tong lai an ti lai. Cuti na tuah ka bia na zulh lawngah thluachuah na hmuh lai, na zulh lo ahcun na hmu lai lo an ti lai. Ṭih hlah. Thluachuah hmuhnak le hmuh lonak hi profet phuan a hau lo ka hin um. Pathian duhnak kawl i a nawlbia a zulmi paoh cu thluachuah Pathian nih kam. A zul lomi paoh cu profet phuan phuan lo a hau lo. A ṭial dih ka hin. Kanmah nih kan theih ve lo caah thawhmi cu kan va ṭih lengmang ve hna cu. Donghnak bik Profet ka si an i ti zongah, zei bantuk thlacam bu an i ti zongah, Zei bantuk fellowship kan i ti zong ah hi a biapi thlarau tlau tlaihnak nakin miphun le ram kong ah a buai deuhmi paoh hi nal prophet an si. Bible ca nih a kan fial bik mi cu thawngṭha chim le thlarau tlau tlaih si. Laitlang ah kai le kan hawipa nih sia peng ah na rat tlai deuh cu te. Cawimawi boruak kan van on ciamam le aw zarh hnih bak kan i peh le pathum bak nih van cawimawi le peh tlai thluahmah. A hei nop ning thlarau revival hei tlun ning cu na van tan deuh vak lo ti. Nuam bak ti ka ti le nuam e ka ti le minung zeizah hrawng thlen an si hnga ka ti le ah tu kha 40 50 te kan si. Nuam bak ko kan leng khop tui ning cu. Zarkhat van dia khan do ani pa nih khan sia van ti ṭhan cu. 40 50 hrawng ahcun a piangthar sia lawng te an si ko lo maw ka ti lo. Om he te thlacam pawl. Asile sia hna cu caw hna cu pahnih pathum nan thah le zarh thum caan nan hmang le piangthar lo pakhat tal piangthar maw ka ti. A piangthar cia lawng te kan si ka ti cu ti le aw. Asile cu zarh thum chungah cun thlarau tlau tlaihnak kong pakhat tal nan i ceih maw ka ti le ceih hlah kan i leng khawm thlarau ram kan chim ram kong kan au a ti ciamam le e ka kawi a pam tuk ka ti. Zarh thum nan lam le nan i lawm le Thluachuah ram kan on e Laimi kan bawi cang lai e ram a thlung lai nan ti ciamam le thuthlung ram nan ceih le khoi thlarau tla pakhat nan tlaih mi nan va tlai lo hmanh ah hmai kum ah cun thlarau tlau tlaihnak ah cuka khua camping kan tuah lai crusade kan tuah lai ti tal pakhat zong nan ceih ṭung lo mi cu zei dah miak ka ti. Jesuh nih a kan fial cemmi hi vawleicung khuaza ram kip ah va kal u. Ka thawngṭha va chim u. Ka zultu ah va ser hna u. Hihi philh hlah u zei a ti. Cuti nan kalnak ah cun thluachuah za kha va pe hna u law tlun in an onmi hna kha thlaw va chuah hna u. An in onh hna lo ahcun kirtak hna u. Nan kebel hmanh kha an cu hlan hna lo ahcun thing hnawh ko hna u ti. Hihi philh hlah u zeicahtiah cun ti mi fapa a rat hlan ah hin vawleicung khuaza ram kip ah cu thawngṭha cu nan chim manh thlu nan chim thlu manh lai lo ti. Kan ni nai aw atu covid a van um ca han pe a kum in kan i din le si ko cu. Chungkhar sinah na thla mai kan um bal mal ṭung lo. Cu tluk i kum khat chung din lo i kan au kan ti hmanh ah kan pal khawh lomi a tam tuk rih. Thlantlang peng hmanh ah zahlak tlang hmanh ka pal thlu kho lo. Cu lak i thawngṭha karh lai le zong ruah lo i kan hla tu i hei ti rak cawi maw i zarh thum kan peh thlakhat kan peh ti bantuk mai mai kha. Pathian nih a kan tinhpiakmi a si lo. Cucaah zei thei dah an tlai timi kha thawngṭha karhzaiternak le thlarau tlau dawtnak le zawnruahnak a si lo paoh ahcun an thei tlai khan thei ko u a ti bak. Kan ram nih kan buaipi cemmi thuthlung ram nih kan buaipi cemmi cu ram a hong phan lai ram kan van on lai thla a phan lai Laimi Pathian nih thimmi kan si vawleicung khua ram a kan cawisan lai kan ti le Laimi kan bawi lai kan ti le Jesuh cu a bawi a si ti nakin Jesuh nih Lairam a kan uk cang lai ti nakin Laimi kanmah le kanmah kan uk lai ti lo te kan au ko cu. Jesuh nih a kan uk lo ahcun Laimi kanmah le kanmah kan i uk te tik zongah kan i nawng dih te lai. Uknak kan i cu lai le kan i kap dih te lai. Kha a biapi bik Jesuh nih a kan fialmi cu thawngṭha chim si. Mizo holh pianthar kan hman, maicaam kan hman, zei kan hman rih? Thuthlung kan hman. Thuthlung ti cu biakam si cu. Abraham a thuthlung, David a thuthlung, Abraham sinah Pathian nih biakammi, David sinah biakammi, kha pawl biakam hlun ahcun mi bulpak sinah Pathian nih bia kha a kamh lengmang. Abraham sinah tefa kan pek lai, David sin zong ah tefa siangpahrang kan pek lai, a chim lengmang. Judah mi hna kha thuthlung a neimi miphun an si. Siangpahrang thar kan pek hna lai. Vailamtah Jesuh a thih hnu ah zei miphun hmanh Pathian nih thuthlung a pe ti lo. Israel thuthlung zong um ti lo, Gentile thuthlung um ti lo, a zummi paoh kha zungzal Pathian fa sinak thuthlung biakam a kan pek i cu mi vialte nih biapi bik ah kan chiah dingmi cu thlarau tlau tlaih thawngṭha chim kha a si ti hi zeitik hmanh ah philh hlah u. Donghnak bik ani le a caan nan theih lo caah ralring tein um u. I ralring u a timi cu zeidah si? Cu kum ah Jesuh a ra lai ti bantuk. Hmelchunhnak a tling dih cang ti bantuk. Jesuh hi a kutka a ke khat lei cu a van kar cang hei ti bantuk. I ralring bak u a ti. Tampi chim ding ka nei. Caan um ti lo caah hin ka dongh lai. Thong hnih ah Jesuh a ra lai kan rak ti kan rak au khan thei ko lo maw? Bible siang ka rak kai lio si. Kan saya pakhat nih ka Jesuh rat cu uar tuk ve kho thong hnih bak kha Jesuh ra lai ti. Kha zan i kum hlun dih zan kha ka mithlam ah cuang peng. Sianginn ah ra le 30 30 nih kan ṭhenter la. Nan sual i phuang u ti si. Ka hei pom khawh ve lo ning. Saya Bible ca he ka zoh le aw bifir bantuk ka ra lai ti cu. Atu cu vawlei pi nih me thong nih kan bawh hi. A ra lai lo, a ra ko lai ti. Ka hi milung khong ka si lai ka ka cam duh lo le inn leng ah um thlawh ko lai. Na sual nai phuan lo. An lor la lo hi mi thiang lor la hi ti la eh lor nai sai lai lo ti. Rak zoh te saya. Na bia chimmi vialte a hmaan lomi na phalhnak ah hin na buai te la ka ti. Ra lo le rat lo si ko. Ra lo le rat lo si ko. Kumarau le thong hnih le pariat ah kan i tong ṭhan le. Mah zong cu ca cawng ṭhan le thong hnih pariat ah kan i tong ṭhan le. Zeitin saya ka ti le vai aw sia peng a hlan kan rak tuakmi kha kan palh ti. Zei in thla kan palh a ti le. Judah calendar in tuak ding si le. Rom calendar in kan tuak ciammam le kan rak palh le atu hi kai palhmi cu Judah calendar hman ding si ti ka theih le zei ruangah Pathian nih Judah calendar pei hman cu ti asile Judah calendar cun zei zei zeitik hrawng thla duh ka ti le thong hnih le 22 hrawng si lai ti vulei hi ti i ralring u ti Jesuh bak nih zei ti hi kong hi cu ka pa nawl ngeihnak si fapa hmanh nih ka thei lo ti Fapa hmanh nih ka thei lo timi Laimi nih theih kan rak i tim hoi kan rak vir kan rak khoi le zeitin ka van ti hna le um tha dei ngai in ti Jesuh nih Samaria ram a va kal ah khan Samaria mi hna ca Jentail mi hna khua ah khan ni hnih cam ti cun Samaria mi ṭha nih mifir nih an velmi pa a hlawm ah khan ngamu pahnih pek ti Ngamu pakhat cu nikhat hlawh a si i ngamu pahnih cu nihnih hlawh. Jesuh kha Samaria mi hna khua ah nihnih a caam le Pathian caah nikhat cu kum kum thong khat si caah Jentail zaangfahnak caan cu kum thong hnih an ti bak le kum thong nih ra lai ti ko. Ka duh ve ti lo le. A si ahcun Jesuh kha Samaria khua ah khan nihnih a caam le kum thong hnih nan ti va si kaw. Nihnih a van caam bak i ai thawh kha Pathian tah ning ahcun nikhat kha kum thong khat a si ahcun Jesuh kha nihnih a caam le an i thumnak Samaria a chuah tak ah khan thaithawh ei hlan amah thawh hnga thaithawh ei hnu ka ti. Kan siapa nih thawh le thaithawh ei hnu cun si lai lo. Thaithawh ei hlan si ko lai ti. Oh si le thaithawh ei hlan va chia ko si. Laimi nih thawhlamnak kan i eiter la a khuang sin ai thawh la lo le ka ti le. Asile thaithawh ei ta seh law nazi hlei ni ai thawh ahcun nikhat cu kum thong khat si ahcun nazi hlei ni ai thawh ahcun kum 500 tang rih la ka ti. Nazi pakua hmanh ai thawh seh law kum 250 cu tang rih lai ka ti. Cucaah Jesuh nih zeiti a ni le a caan hi nan hngalh lo caah ralring te tun hngak u law cu ralrin cu zei a thlarau neih si hallelujah cu thlarau neih tluk i ralrinnak ṭha um lo. Cucaah Jesuh bak nih zeiti Jesuh kha siangpahrang bantuk a ra lai i miphun vialte a tei hna lai i Israel hi vawleicung uktu kan si lai i Jesuh kan siangpahrang a si lai tiah miphun kong ah an buai tuk caah Jesuh thihnak i a thawh ṭhan hnu bak van a kai lai te a bian hal rih kha lamkaltu ka relmi ah khan Bawipa atu caan ah hin maw Na thimmi Israel miphun na kan cawisan lai i atu caan ah hin maw Israel mi cu uknak na pek hna lai i Israel mi cu kan bawi lai an ti ciammam le Jesuh nih zeiti hi kong hi nannih nih nan hngalh a herhmi si lo. Pathian nih hin zeizong vialte kan hngalhter lo cu. Kan chuah lio zong kan hngal lo, kan thih lai dingmi zong kan hngal lo. Jesuh nih hi kong hi nan nih hngalh herhmi si lo, nan hngalh herhmi tu cu kan chimh hna ti. Jerusalem chuahtak hlah u, Thiang Thlarau kan kamh hna, kan pek hna lai, nan co bakin zeitik ah kha rat lai biapi lo ti. Thawngṭha cu chim law, a zummi paoh pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak pe hna. Cucu vulei ah Jesuh nih a kan khamh chan, a kan fialmi rian zong a si caah nal profet hna kha i ralring ko hna u law. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Zungzal nunnak kan neih khawhnak hnga ding caah neihchun fapa ui lo na kan pe siangtu dong bal lomi pa Pathian dawtnak Sual muihnak chung um cangmi hna Pathian ceunak chung an luh ṭhan khawh nakhnga a nunnak tiang ui loin a kan pe i a kan khamh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak. Fapa Jesuh Khrih a sual ngaihthiam kan si caan a kan hngalhter i Pa duhnak a kan cawnpiak i kan thazaang a der caan a kan ṭhawntertu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tutan ah thawngṭha ai hrawmmi hna le hleice in chawva in ai pe chanmi chungkhar hna cungah kan Bawipa Jesuh Khrih thlarau pum in kan ton ṭhan hlan tiang dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.